Mari ras kita ertoto. O Dibata Bapa kami si ni Surga, enggo ersikap kami ngaloken kataNdu, o Tuhan. Pasu-pasu dage kami, janah pegegehi kami i bas kami ngaloken kataNdu. Ngerana Kam man kami, Tuhan, kami enggo sikap ngaloken kataNdu. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, sehken kami pertoton kami man baNdu. Amin. Sioge lebe Kata Dibata si jadi bahan PA-nta i bas berngi si sendah, e me ibuat i bas kitab 1 Petrus 3 ayat 8 seh ayat 10, bagenda nina Kata Dibata man banta. Dage kedungenna ersada min ukurndu ras ersada min pengejapenndu, sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina, dingen mesayang janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu, sebab pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man bandu, asum kam idilona. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang, la banci melasken si jahat, bage pe la banci erbual." Bahan PA-nta sendah si enggo ndai ras-ras kita ngogesa, enda e me pesan si peseh Petrus man kalak si tek man Yesus Kristus, sekali pe ngenanami kiniseran erkiteken kiniteken man Tuhan, tapi harus mampu ncidahken tanggung jawab sebagai bukti erkiniteken man Tuhan. Si pertama ndai ikatakenna i bas ogenta i bas ayat 8 seh ayat 9. Tanggung jawabta si pertama e me ersada ukur ras ersada penggejapen. Seia sekata, seperasaan. Adi terjemahan bahasa Inggris ikataken sepikiran dan seperasaan. Sepikiran labo berarti maka hanya satu pikiran. Apakah itu pikiran saya atau pikirenndu? Tapi si nimaksudken Petrus i jenda e me sepikiran dalam arti sepikiran dalam pikiran Kristus. Bagi si ikataken i bas 1 Korinti 2 ayat 16, "Sebab siapakah yang mengetahui pikiran Tuhan, sehingga Ia dapat menasehati dia? Tetapi kami memiliki pikiran Kristus." Memiliki pikiran Kristus ertina mengenal firman Tuhan dengan benar. La mungkin banci sipahami pikiran Kristus adi la sipahami firman Tuhan ntah pe perkataan-perkataan Tuhan. Jadi, mengenal pikiran Kristus adalah melalui mengenal Kristus lewat kebenaran firman Tuhan. Janah ersada ukur, sada penggejapen, e pe nuduhken maka sebagai kalak si erkiniteken, kita adalah satu di dalam Kristus. Satu di dalam Kristus, satu labo berarti maka tanpa perbedaan. Kita biak banci saja berbeda dalam banyak hal. Tentu latar belakang pendidikenta pe labo seri kerina, pengalaman hidupta pe labo seri kerina, termasuk karakterta pe berbeda-beda kerina. Tapi kita adalah satu, e me sebagai satu tubuh Kristus. Satu tubuh, tapi melala ringring. Jadi ringring e nge si pelain-lain. Bagi Korintus ngatakenca lit tan, lit mata, lit nahe, lit igung. Tapi tetap bagian dari satu tubuh itu sendiri. Bage me kita si erkiniteken man Dibata, selaku anak-anak Dibata, maka ikataken ersada ukur, sada penggejapen. Janah ersada ukur, ersada penggejapen pe berarti nuduhken maka kalak si erkiniteken man Dibata sebagai perpulungen Kristus. Kita adalah satu tim di dalam hidup. Jadi, adi siibaratken kita enda bagi tim paduan suara, kor. Bagi tim paduan suara la hanya satu suara i je. Lit suara sada, lit suara dua. Ya. Suara alto, tenor, bas. Jadi masing-masing tim menyanyikan bagiannya masing-masing. Jadi aminna pe bernyanyi alu berbeda di dalam bagian masing-masing. Tapi mpeturah sada tim paduan suara si akhirna menjadi paduan suara yang indah. Paduan suara yang harmonis. Si sikap siakap megikenca. Bage me kita sebagai kalak si erkiniteken, maka ndai katakenna tanggung jawabta ersada ukur sada penggejapen. Jadi, sui temanta, suinta siakap, riah temanta, riahta siakap. E maka si peduaken ikatakenna, tanggung jawab kalak si erkiniteken man Dibata adalah nggeluh sikeleng-kelengen. Hidup saling mengasihi. Sikeleng-kelengen e me ciri-ciri pengikut Kristus sejati. Enda pesan si ibereken Yesus sendiri man banta selaku kalak si erkiniteken man baNa. Ada begitu banyak ayat yang menyatakan bagaimana kita harus hidup saling mengasihi. Tapi salah sada bagin banci siidah bagi kai si ikataken Yesus i bas Johanes 13 ayat 34 sampai 35 nina, "Aku memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi, sama seperti Aku telah mengasihi kamu. Demikian pula kamu harus saling mengasihi. Dengan demikian semua orang akan tahu bahwa kamu adalah murid-murid-Ku, yaitu jikalau kamu saling mengasihi." Jadi nggeluh sikeleng-kelengen e me perintah Yesus sendiri man banta selaku kalak si erkiniteken. E maka berikutna ndai ikatakenna si jadi tanggung jawab kalak si erkiniteken e me, ola balas perbahanen si jahat alu si jahat. Memang enda jadi sada tantangen si mbelin man banta. Sebab siakui enda labo sesuatu si mudah. Engkelengi kalak si engkelengi kita, engkelengi kalak si bagi ukurta, banci jadi mudah. Tapi mengasihi orang yang berbuat jahat kepada kita, siakui enda labo mesukah. Tapi sekali pe enda labo mesukah, sesuatu yang berat untuk dilakukan. Tapi kai nina Yesus? I bas Matius 5 ayat 44 ras terusna ikatakenna, "Adi si engkelengi kam ngenca kelengindu, kai bedana kam ras kalak si la erkiniteken?" Jadi i jenda Yesus ngatakenca bahwa sebagai pengikut Kristus, kita harus berbeda dengan orang lain, nina. Berbeda ras kalak si la erkiniteken. Kalak si la erkiniteken biasa membalas kejahatan dengan kejahatan, membalas sumpah dengan sumpah. Tapi nina Yesus, "Kam la bage." Tapi balaslah kejahaten alu pasu-pasu. Sebab pasu-pasu me si lit i bas kam, si e me si kubereken man bandu. Janah i bas ayat 10 ndai katakenna nina, "Kalak si mesikel cawir metua, la banci melasken cakap si jahat ras erbual." Cawir metua enda e me sebagai gambaren pasu-pasu. Ertina kalak si nggeluh i bas kegeluhen si ngena ate Dibata, ijanjiken Dibata, ibereken Dibata pasu-pasuna man bana. Jadi, temanta i bas PA si sendah nina ndai, ersada ukur, sada penggejapen, ras sada bas keleng ate. I bas situasinta si genduari enda, tema ras ogenta enda sangat-sangat besar harapen guna banci silakoken. Uga kita i bas situasinta si genduari enda, dalam pergumulan berat si hadapi kita. Adi bas konteks Petrus ndai nehken suratna enda si pemena, ngenanami kiniseran erkiteken erkiniteken man Dibata. Adi kita genduari mengalami pergumulan erkiteken situasi bangsanta, erkiteken COVID-19 si seh i bas paksa enda, langa lit sidah titik terangna. Tapi uga kita banci di dalam kesehatian kita, i bas kita seperasaan, sepenggejapen kita, sikeleng-kelengen kita, i bas pergumulan si berat ndai pe banci jadi menahang. Jadi uga Mamre i bas situasinta genduari, saling menopang, baik dalam komunikasi yang baik, baik dalam perhatian yang baik, bage pe tentuna, kai ka banci sisampati temanta, kai banci sisampati kalak si deban, rikutken gegeh si lit i bas kita, sebagai tanda, sebagai bukti uga kita enggo ngaloken keleng ate Kristus, janah geluhta pe nggeluh sikeleng-kelengen. Dage enda jadi perenungen man banta kerina, khususna man bandu Mamre. Uga kam banci tuhu-tuhu nuduhken, ncidahken kai si jadi harapen temanta i bas berngi si sendah. Imulai i bas jabu, imulai i bas persekutuan Mamre, bage pe tentuna nandangi kalak si deban i belang-belang doni enda. Dibata si masu-masu kita kerina, masu-masu katana si enggo sialoken i bas berngi si sendah. Mari ras kita ertoto. Pengasup kami, o Tuhan, dalanken kataNdu si enggo ialoken kami i bas berngi si sendah. Uga kami anak-anakNdu selaku Mamre ngasup kami ersada ukur, sada penggejapen, ras sada ate keleng katawari pe i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Sebab enda tuhu-tuhu jadi gegeh man kami, amin gia situasi perbeben sangana nderpa kami, Tuhan. Tapi arah kami ndalanken kataNdu si pesehNdu i bas PA kami si sendah, tuhu-tuhu enda jadi sada gegeh man kami, khususna man MamreNdu kerina. I bas Jesus Kristus Tuhan kami, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin.